Komið sæl kæru Eflingarfélagar. Eins og þið eflaust vitið, sleit breiðfylkingin viðræðum við Samtök atvinnulífsins síðastliðinn föstudag. Ástæðan fyrir því að við tókum þessa ákvörðun er að þrátt fyrir að viðræður hafi gengið ágætlega og samkomulag hafi til dæmis náðst launaliðinn, hafa Samtök atvinnulífsins hafnað því að í kjarasamningunum verði ásættanleg forsendu ákvæði sem að verja vinnandi fólk fari svo að þau markmið sem að við setjum okkur með samningunum náist ekki. Eins og þið vitið vill breiðfylkingin ná þeim árangri að verðbólga lækki hratt og að Seðlabankinn lækki stýrivexti. Náist þessi árangur eykst kaupmáttur vinnandi fólks hratt og örugglega. En við verðum augljóslega að vera með varnir inn í samningunum komi svo staða upp að þetta gerist ekki. Ekki er hægt að loka félagsfólk Eflingar og annað launafólk inn í löngum kjarasamningum þar sem að fallist á hóflegar launakröfur ef að sá efnahagslegi árangur sem stefnt að næðist ekki. Ef að það yrði niðurstaðan, yrði allri ábyrgðinni varpað á launafólk sem að bæri ábyrgðina þá eitt á því að vinna hér gegn verðbólgunni. Slík nálgun er auðvitað algjörlega fráleit. Ekki kemur til greina af hálfu breiðfylkingarinnar að undirrita 4 ára kjarasamning með forsendu ákvæðum sem að gera ekkert til að verja vinnandi fólk. Fyrir okkur sem að leiðum þessar samningsviðræður fyrir hönd meiri hluta alls vinnandi fólks á Íslandi, 115.000 einstaklinga á vinnumarkaði, er satt best að segja ömurlegt að verða vitni að því að SA sigli viðræðum vísvitandi í strand vegna óbilgirni varðandi sjálfsögð og eðlileg forsendu ákvæði. Ég ætla nú að fara stuttlega yfir kröfur breiðfylkingarinnar varðandi þessi ákvæði og ég vil benda ykkur á að á heimasíðu Eflingar er að finna umfjöllun málið, bæði hvað felst í kröfum okkar og einnig útskýringu á því hvað forsendu ákvæði eru og hvers vegna nauðsynlegt er að hafa þau í kjarasamningunum. Ég vil líka nota tækifæri hér og taka fram að breiðfylkingin hefur komið til móts við Samtök atvinnulífsins varðandi forsendu ákvæði í þessum kjarasamningi, meðal annars þegar að kemur að tímasetningu ákvæðana. Tillögur og kröfur breiðfylkingarinnar eru svo hljóðandi. Að verðbólga lækki í takt við spá Seðlabankans frá febrúar 2024 og að vextir lækki svo í takt við verðbólguna. Markmiðin okkar eru að verðbólga verði orðin 4% miðjan mars 2025 og að stýrivextir Seðlabankans verði komnir í 6,75% miðjan mars 2025. Hafi það markmið ekki gengið eftir í byrjun apríl 2025 á forsendu nefnd beggja samningsaðila að koma saman 2. apríl og leggja þá mat á stöðuna með hliðsjón af helstu hagvísum og meginforsendum. Ef að þessi nefnd nær ekki samkomulagi mótvægisaðgerðir á að taka við sjálfvirkt viðbragð sem að verður til þess að almenn launahækkun kemur inn þann 1. júní 2025 sem að tæki þá mið af því hversu langt verðbólgan í mars 2025 hefur vikið frá markmiðum okkar. Ef að breyting verður á forsendum með jákvæðum hætti frá apríl til 15. maí leiðir það til þess að forsendur virkast ekki. Nefndin kemur þá saman og metur hvort að forsendurnar hafi verið það jákvæðar að sjálfvirka viðbragðið virkist ekki. Ef ekki næst samkomulagi í nefndinni þá tekur sjálfvirka viðbragðið við. Ef að markmið samningsaðila varðandi vexti gengur ekki upp, verður heimilt að segja upp samningunum og setjast þá aftur við samningsborðið. Markmið er þetta að ef stýrivextir Seðlabankans hafa ekki lækkað 2,5% stig í lok maí 2025 virkjast uppsagnar heimildin. Samtök atvinnulífsins þau hafa líka lagt fram sínar hugmyndir. Í þeim eru því miður engin tölusett markmið og báðir samningsaðilar þyrftu að samþykkja uppsögn kjarasamningsins. Þetta eru augljóslega óásættanlegar hugmyndir fyrir okkur sem erum að semja fyrir launafólk. Að auki halda Samtök atvinnulífsins nú fram að ekki sé hægt að vera með forsendu ákvæði í kjarasamningum sem að snúast vexti því að slíkt vegi að sjálfstæði Seðlabankans. Slíkur málflutningur er algjörlega út í hött og er í raun Samtökum atvinnulífsins til skammar. Seðlabankinn hann getur auðvitað farið sínu fram en ekki er hægt að láta vinnuaflið bera alla ábyrgð á efnahagslegu umhverfi landsins. Staðreyndin er þessi. Sjónarmið breiðfylkingarinnar eru augljós og auðskiljanleg til að hægt sé að gera hér kjarasamning til 4 ára þar sem launafólk sættir sig við mjög hóflegar launahækkanir verða að vera til staðar sterk forsendu ákvæði. Ekki er hægt að loka launafólk inn í löngum samningum ef markmiðum lækkandi verðbólgu og lækkandi vexti ganga ekki upp. Þess vegna þurfa forsenduákvæðin að vera skýr og tölusett
og það þarf einnig að vera til staðar sjálfvirkt viðbragð gangi þau ekki upp. Og ef að markmiðin okkar gangi ekki upp, þá verður hægt að segja samningunum upp. Eins og ég hef sagt, þá eru forsenduákvæðin trygging fyrir launafólk sem verður einfaldlega að vera til staðar. Kæru félagar, ég hveti ykkur til að fylgjast áfram með fréttum af kjaraviðræðum og við höldum áfram að upplýsa ykkur á heimasíðu félagsins. Ég hveti ykkur til að halda áfram að senda mér tölvupósta á solveiganna@efling.is og ég vona að samtök atvinnulífsins átti sig á því að þvermóðska þeirra varðandi forsenduákvæði er bókstaflega fáránleg og að það er skylda þeirra að koma til móts við kröfur okkar í breiðfylkingunni svo að við getum gert það sem við viljum sem er að ganga hér hratt frá kjarasamningum. Ég ætla á næstu dögum að birta annað myndband þar sem ég ætla að fara yfir aðrar kröfur breiðfylkingarinnar og hver staðan var í þeim viðræðum þegar að við slitum samtalinu við samtök atvinnulífsins. Kær kveðja til ykkar allra og við skulum sjást hér sem allra fyrst.